чуораан айаарда, сырдык үөрэх кыһата, оҕо аймах чугдаарда, оскуолаҕа ыҥырда. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, ытык-мааны ыалдьыттар! Эһигини бука барыгытын көмүс күһүн кэлбитинэн, саҥа үөрэх дьыла саҕаланан, Билии күнэ үүммүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Үһүс тыһыынча сыл 21-ис үйэ маҥнайгы үөрэх дьыла үөрэхтээһин сайдыытыгар инники соруктар саҥа технология сайдыытыгар туһуланар. Информационнай цифровой технологияны баһылааһыҥҥа, техническэй идэлээх кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ уонна Оҕо доруобуйатыгар ураты болҕомто билиҥҥи кэм улахан суолталаах соруга. Мааны дьоҕус оскуолабыт боруогар үктэннибит, биһирэнэр билии күнүн бэлиэтээри муһуннубут. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Егор Николаевич Собакиҥҥа. Күндү оҕолор, Учууталлар, төрөппүттэр, эһигини бүгүҥҥү күннээх Билии күнүнэн саҥа үйэ бастакы үөрэҕин дьылынан олохтоох нэһилиэккит дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Оҕолор бүгүн сүрдээх үчүгэй улахан бырааһынньык нэһилиэк киэнэ. Биһи манна көрө-көрө былырыын детсадка иһиллибит оҕолор быйыл бастакы кылааска киирэҕит. Былырыын онуска үөрэммит оҕолор быйыл бүтэһик 11-ис кылааска үөрэнэҕит. Оҕолор бары кылаастан кылааска тахсан саҥа кылаастарга үөрэниэххит. Онон тон үлэ үөрэнэргитигэр хайаан даҕаны туох эмэ ситиһиилэр, хайаан даҕаны билии-көрүү бырыһыан үрдүгэр үлэлэһиэх тустаахпыт. Так чэһи билэргэ курдук билигин улуус республика, союз үрдүнэн барытыгар маннык оскуола билии күнэ аһыллан элбэх сиргэ сүүһүнэн мөлүйүөн оҕо үөрэххэ киирэн үөрэ көтөн иһэр. Эһиэхэ оттон ити этиллибитин курдук правительство үрдээх улахан болҕомто уурар сыл аайы оҕо уһулугар аналлаах ыччат сылыгар, спорт сылыгар диэн элбэх хамсааһыннар оҥоһуллаллар. Ити барыта биһи кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт сайдан кэскиллэрэ кэҥиирин туһугар оҥоһуллар. Онон эһииттэн ирдэниллэр билии хаачыстыбатын тупсарыахтааххыт, билиини көрүүнү тупсарыахтааххыт, бэрээдэктээх дьон буолуохтааххыт, дойдугут, сиргит, төрөөбүт сиргитин-уоккутун киэн туттар дьоно буолуохтааххыт, билиилээх-көрүүлээх, сайдыылаах дьон буолуохтааххыт. Кэм кэрдиэттэн кэлэн ааһан иһэр. Ол курдук, кэлэр сылга биһиэхэ өссө улахан биир событиеннан буолуохтаах саха норуотун чулуу уола биһи биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов 105 сааһын туолуохтаах. Ол 105 сааһын көрсө биһи нэһилиэк өссө үрдүк улахан эппиэтинэһи сүгэммит, өссө үрдүк үлэни-хамнаһы тэрийэммит, ити юбилейи эмиэ тэрээһиннээхтик кини аатын киртиппэккинэ, Максим Кирович аатынан киэн туттан туран, онно үлэҕэ, хамнаска, үөрэххэ барытыгар ситиһиилэрдээх тиийиэхтээхпит. Так нэһилиэк оттон олоҕун дьаһаныылар буоллахха билигин биһи атын нэһилиэктэр курдук син биир туох тура тута суох олохтоохпут. Үлэ-хамнас бары өттүнэн салаатынан бүтүннүү бара турар. Тутуу боппуруостары үлэлиибит, тыа хаһаайыстыбатын боппуруостары үлэлиибит уонна бу культура, үөрэх салаатын боппуруостары үлэлиибит барыта үлэ-хамнас бүтүннүүтэ түмүллэр. Ол гынан баран ыарахаттар элбэхтэр. Ону да ыарахан элбэх диэн биһи онон чаҕыйан туруохтаахпыт. Бука бары түмсэн, бука бары мунньустан, өйбүтүн-санаабытын холбоон, бу оҕолуун-уруулуун, төрөппүттүүн, үлэһиттэрдиин, үөрэх үлэһиттэринээн холбоһон барытын үлэлии буллахпыт биһи нэһилиэкпит иннээҕи сыаллар-соруктарын толорор кэриҥнээхпит. Дьэ, өссө да эҕэрдэлиибин, ситиһиини баҕарабын, туйгун үөрэхтээх доруобай дьон буолун! Билии дабаанын ыллык суолун батыһан, Оскуолабыт сырдык аанын арыйан аан маҥнай үөрэх киэҥ аартыгар үктэнээри кэлэн тураллар биһиги кырачааннарбыт. Билии күнүнэн маҥнайгы кылааска үөрэнээччилэри ылыы туһунан бирикээһи билиһиннэрэригэр тыл бэриллэр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Нам улууһун мунньаҕын депутатыгар, оскуола директорыгар Яна Егоровна Корякинаҕа. Убаастабыллаах төрөппүттэр, учууталлар, күндү оҕолорбут! Бүгүн сүбэ биирис үйэ бастакы үөрэҕин дьыла аһыллыбытынан, Билии күнүнэн улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан Максим Кирович Аммосов аатынан оскуола администрациятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Эһиэхэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини баҕаран туран, бүгүн бастакы кылааска киирэр оҕолор ылыы туһунан прикаһы ааҕарбын көҥүллээн. Приказ 0148 от 30 августа 2001 года о комплектовании первых классов. На основании заявлений, поданных родителями для зачисления их детей в школу, приказываю скомплектовать на 2001-2002 учебный год один первый класс общей численностью 21 ученик. Параграф 2. Зачислим первый класс следующих. Винокурову Алину Нюргустановну. Винокурова Владимира Владимировича. Винокурову Маю Владимировну. Иванову Ролену Романовну. Иванова Станислава Гаврилевича. Куличкину Ольгу Прокопьевну. Ощепкову Анну Иннокентьевну. Парникова Егора Егоровича. Поротову Замиру Мировну. Поротову Анну Николаевну. Попова Николая Николаевича, Прокопьеву Любовь Петровну, Слепцова Егора Петровича, Татаринова Иннокентия Афанасьевича, Федорова Андрея Сергеевича, Васильева Демьяна Валентиновича, Сидорову Сардану Васильевну, Попова Сандала Егоровича, Осикова Айсена Яновича, Винокурову Сахаю Захаровну, Захарову Зою Ильиничну. Подоксенову Уруйдану Анатольевну. Классным руководителем назначат Винокурову Надежду Степановну, учительницу начальных классов. Күндү бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ, эһигини бу билии күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Оскуола аанын аһаан, эһиги А букваттан саҕалаан ааҕарга суоттуурга үөрэниэххит, туйгуннук үөрэнэргитигэр баҕарабын. Төрөппүттэр көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Эһиги оҕолоргут инникитигэр оскуоланы кытта бииргэ үлэлээммит биһиги бу оҕолору 11 сылынан оскуолаттан тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэн атаарыахпыт диэн баҕарабын. Дойдулаах буолун. Эҕэрдэ тыл бэриллэр, иитэн, үөрэтэн, бүөбэйдээн таһаарбыт Кэнчээри оҕо саадын коллективын аатыттан заведующай Екатерина Семеновна Заровняеваҕа. Убастыбыллаах учууталлары, бүгүн оскуола боруогун ааманнай атыллыыр биһиги бастакы кылаас үөрэнээччилэрин, төрөппүттэри бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн оҕолорбут аан маҥнай оскуола билии-көрүү аанын атыллыыр үөрүүлээх күннэрэ үүммүтүнэн ис сүрэхтэн иитиллибит үөрэммит Кэрэчээнэ детсад аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна баҕарыам этэ бу саҥа үйэҕэ ааманнайгы бастакы кылааска киирэр оҕолорбутугар ситиһилээх үөрэҕи, кытаанах доруобуйаны, кэрэни элбэтэр, үчүгэйи үксэтэр, киэҥ, киэҥ билиилээх, сайдыылаах дьон буолан улаатан тахсалларыгар уонна куруутун туйгуннук үөрэнэн, дьоннорун үөрдүк көтүтэ сылдьар туһалаах дьон буолан тахсалларыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Эһигини куруутун сырдык халлаан, дьоллоох оҕо саас арыллаатын диэн алгыс тылбытын аныыбыт. бэриллэр дьааһыла сад иитээччитигэр Анна Алексеевна Поповаҕа. Убаастабыллаах үөрэнээччилэри, учууталлары, төрөппүттэри бу үөрүүлээх күнүнэн бука барытык бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бэйэм иитэн үөрэтэн таһаарбыт кырачаан выпускниктарбын бу үөрүүлээх күннэринэн үөрэнээччи буолбуттарынан бука барыларын ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобай буоллунар, үөрэҕи көтүппэтинэр, билии киэҥ аартыгар куруутун маннык бииргэ үөрэнэн оскуолаларын бүтэрдиннэр. Уонна кинилэри эҕэрдэлии учууталбытын бука бары учууталлары, төрөппүттэри эҕэрдэлээн тураммыт биһиги бэйэбит кыракый эҕэрдэбитин ыытабыт. Аралена. Саастаахпыт, бары бииргэ мустабыт, көрү-нары тардабыт, саһа-саһа көрдөһөн, саамалаһа сүүрэбит, салаасканнан тэлээрдэн, сыттан таптаан түһэбит. Биһи бары кырабыт, сэттэбитин туолабыт, ону кэллэр күһүҥҥэ оскуолаҕа барыахпыт. Сэттэ сааспын туоламмын, син улааппыт киһибин. Ийэм миэхэ мичээрдиир, имэрийэр, үөрэн диир. Саҥа форма кэтэммин, саҥа суумка сүгэммин, саҥа суолга киирэммин, саҥа киһи эһэбин. Билии-көрүү күн ааттыгын Сылайбакка далыйын Үөрэх үрдүк чыпчаалын үөһэ өрө тардыам Аны букалары биһиги эһиэхэ ыллаан иһитиннэри. Билигин оҕолорбун бастакы учууталларыгар Надежда Степановнаҕа туттарарбын көҥүллээҥ. Оҕолоор бары сиэттистибит эрэ, сиэттистибит бары. Уонна Гошаны миигин батыһаҕыт бөттүнэ. Эрэ, сиэттистибит бары. Уонна бардыбыт кэлин. Гоша, Гоша сиэттис. Уруйдана. Гоша кэлин. Уонна кэл бар. Сиэттиһин. Ольга. Эҕэрдэ тыл төрөппүттэр ааттарыттан бэриллэр Лена Алексеевна Ивановаҕа. Итиннэ туора турдунна. Туора Күндү оҕолорбутун, уонна учууталбытын Надежда Степановнаны бу маҥнайгы билии күнүнэн итиитик истиҥник төрөппүттэр ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт оҕолорбутугар туйгун үөрэҕи, учууталларын тылын куруутук истэн, куруутун истэн, бэрээдэктээхтик үөрэнэллэригэр бука барарыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Саха Республикатын президена Михаил Ефимович Николаев Билии күнүнэн маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэригэр бэйэтин бэлэҕин ыытта. Президент бэлэҕин туттарыахтара биһиги оскуолабыт үөрэнэ выпускниктара 11 кылаас үөрэнээччилэрэ. Баһаалыста. Тылы биэрэбит Нам улууһун үөрэҕин управлениетын үлэ харысхалыгар уонна куттала суох буолуутун методист-инспекторыгар Георгий Лазаревич Дьяконовка. Күндү оҕолор, учууталлар уонна биир дойдулаахтарым. Эһигини бу саҥа үйэҕэ бастакы үөрэх дьыла аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Уонна бу первый класс оҕолоругар Михаил Ефимович Николаев биһи президеммит бэлэҕин биэрдэ. Онон бу оҕолорго кини улаханнык эрэнэрин биллэрэр. Үчүгэйдик үөрэниҥ, үчүгэй үөрэхтээх дьон буолуҥ, оҕолор. Бу саҥа үйэҕэ компьютеризация, саҥа үйэҕэ барыта техника хайдар кэмигэр биһи билим бу үөрэхпит туга онон направлениелара билигин бары саха ыччата саха дьоно билигин атын дойдулар курдук тэбис тэҥҥэ биһи үөрэхтээх дьон буолуохтаахпыт. Үчүгэй, уонна үчүгэйдик үөрэнэн, үчүгэйдик үөрэниҥ. Уонна улуус управлениетын аатыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Үөрэхтээһин эйгэтигэр үөрэнээччилэр, учууталлар айымньылаах үлэлэригэр, иитии-үөрэтии үлэтигэр үгүс уопуттарын көрдөрбүт, киэҥ билиилээх, олох олугун оҥорбут, уһансыбыт, республика сайдыытыгар эҥкилэ суох үлэлээбит ветеран учууталларбыт биһиэхэ холобур буолаллар. Бүгүн Билии күнүгэр биһиэхэ торжественнай линейкаҕа кыттыыны ылаллар Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын ветеран учууталлара. Тылы көрдөһүөҕүҥ биһиги ветеран учууталбытыттан, сэрии ветераныттан Никита Михайлович Дьяконовтан. Күндү оҕолор, үөрэнээччилэр, учууталлар уонна кыһамньылаах төрөппүттэр эһигини бүгүн бу сүүрбэ биирис үйэ маҥнайгы үөрэх дьыла өрөгөйдөөхтүк үтүө күҥҥэ аҕалынан эрэринэн итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллэр. Эйиэхэ бука барыгытыгар туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу уонна оскуола үөрэнээччилэригэр туйгун үөрэниини ситиһэллэригэр баҕарабын. Олор билигин 21 үйэҕэ компьютеризация уонна үөрэх сайдыы техническэй наука чыпчаалларын баһылыырга киһи бу оскуола хаамыытыттан бэлэмнэнэн үөрэхпитигэр киэҥ билиини ситиһэн, ону баҕарар баран үөрэххэ туттарсар туһунан туох түмүктээх олох булбут Оҕолор, эһиги эһиги дьоллоохтук олорон, дьоллоохтук үөрэнэн, ситиһиилээхтик үөрэнэн, олоххо чахчы доҕордоох бэйэҕит исписээлинэскититтэн профессиятынан туйгун үрдүк билиилээх дьон буола тахсаргытыгар туһананнар туох баар үбү-харчыны, экономиканы барытын үөрэх дьыалатыгар салайа туттулар. Бу кэмҥэ эһиги бу үтүө поддержка мунчунунан тирэҕирэн тураҥҥыт үөрэххитигэр туһанаҥҥыт хаһан баҕарар үөрэх туһунан курдун өйдөөн билии көрүү бу бараммат баай диэн принциби туттаҥҥыт сүрэҕэлдьээһинэ суох туйгуннук үөрэнэргитигэр баҕарабын. Туругурдун биһи үөрэхпит дьоҥҥута, туругурдун оҕолорбут ити үөрэхпит. Эҕэрдэ тыл барар оскуола директорыгар Корякина Яна Егоровнаҕа. Убастыаллаах учууталларбыт, коллегаларбыт Максим Кирович атынан Амосов Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар эдэр көлүөнэни иитиигэ олоххутун, туох баар сыраҕытын, үтүө санааҕытын биэрэн эһиги кэллигит. Бүгүн маннык үөрүүлээх оскуола аанын аһан оҕолору билии кыһатыгар атаарар күнү Семен Никифорович 45 сылын, Анна Кирстановна Софрон Синович 44 сылларын, Матрена Николаевна 37 сылларын көрсөллөр. Олохпут бары түгэннэригэр эһигиттэн үөрэнэр, үтүө холобур оҥостор доҕор үтүө дьоннорбут, убаастабыллаах учууталларбыт, коллегаларбыт. Эһиги бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоргут да билиҥҥи өй-санаа бу буккулла бириэмэтигэр эдэр ыччаты иитиигэ биһиэхэ, эдэр учууталларга опыкытыттан үлэстэн сүбэ-аба буола сылдьыаххыт диэн эрэнэн туран, бу сүүрбэ биирис үйэ бастакы билии күнүнтэн итиитик итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна оскуола коллективын үөрэнээччилэрин аатыттан өссө уһун доруобай олоҕу баҕарабыт уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Убаастыыр учууталбытыгар Матрена Николаевна Поповаҕа. Ытыктыыр учууталбытыгар Анна Кирсановна Романоваҕа. Сафрон Семенович Лугуновка. Анна Кирсана туттарарга көҥүл. Севен Никифорович Ивановка. Ону тэҥэ биһиги оттон үлэбит-хамнаспыт, үөрэхпит ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларыгар үлэлиир условиябыт үчүгэй буолуон наада. Биһиэхэ өр сылларга Охлопкова Раиса Аркадьевна тиэх үлэһитинэн үлэлээн куруутун биһи оскуолабыт ыраас буола турбута. Кинини бу үөрэх саҕаламмытын күнүнэн уонна бочуоттаах сынньалаҥҥа барбытынан сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээн. Өссө төгүл эһигини эҕэрдэлиибин, уһун дьоллоох олоҕу буку барыгытыгар баҕарабын. Мы восхищаемся вашим оптимизмом, энергией, жизнерадостью. Вы являетесь примером для молодых коллег, выбравших нелегкий труд учителя. Благодарим вас за самоотверженный труд, за безграничную любовь к детям, за преданность к выбранной профессии. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар учууталынан ананан кэлбит саҥа эдэр учууталбытын билсиһиннэрэрбитин көҥүллэр. Физика предметин учууталынан ананна Саха государственнай университетын физическэй факультетын бүтэрбит биһиги оскуолабыт выпускницата Антонина Егоровна Попова. Эҕэрдэлээн кэбиһиҥ. Бэһис А кылаас салайааччытынан ананна. Эҕэрдэ тыл бэриллэр оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтигэр директоры солбуйааччы завугар Антонина Егоровна Кайгородова. Антонина Васильевна, бырастыгын. Бу үөрэх дьылыгар эдэр көлүөнэни үөрэтэр, иитэр идэни баһылаан, биһиги оскуолабытыгар үлэлии кэлбит эдэр учууталбытын Кини бастакы үөрэх дьылынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ситиһиилээх үлэни, үчүгэй үөрэхтээх, бэрээдэктээх үөрэнээччилэри уонна нэһилиэкпит эдэр ыччатын туох баар билиитин, кыһатын, сатабылын ууран туран ис дууһатыттан үлэлиэ диэн эрэнэбит. Уонна сэмэй өйдөбүнньүк бэлэхпитин туттарабыт. Үөрэх саҕаланар күнүнэн Москва куораттан бэлэх кэллэ. Москваттан кэлбит сорудаҕы толорорбун көҥүллээн. Так, бүгүн оттон биһи билэҕит үөрэхтээх буоларга элбэх кинигэ, компьютер, саҥа технологиялы баһылааһын наада. Ол курдук биһиги оскуолабыт Максим Кирович Амосов аатын сүгэр. Кини кыыһа Лена Максимовна Москва олорорун эһи билэҕит. Быйыл сайын бэйэтэ личнэй библиотекатыттан биһиэхэ 200 ааттаах кинигэни ыытта. Наименование диэн. Уонна бу опиһын иһин барытын биһиэхэ биэртэ. Биһи оскуолабыт библиотекатын аһатыгар бу үөрэх аһыллыбытынан анаан эһиэхэ элбэҕи биллиннэр, көрдүннэр диэн ыытта. Ол иһигэр бааллар улахан суруйааччылар уонну 15 томнаах кинигэлэрэ, Кэрэҕэ наукаҕа угуйар араас музейдар, художниктар тустарынан кинигэ, кыылы үүнээйилэри үөрэтэр литературалар, Россия историятын, Аҕа дойду сэриитин үөрэтэр геройдарын туһунан кинигэлэр кэллилэр. Онуттан ол библиотекабыт алыннаҕына билигин опуска сылдьарынан туттара кэлин туттарбаппыт. Бу кинигэтин Лена Максимовна бэйэтин личнэй кинигэтин биир дойдулаахтарыгар эдэр ыччаттарга эһиэхэ анаан ыыппытын баһыыбалаан телеграмма ыытарбытын көҥүллүүр инигит? Оҕо тэрилтэтин аатыттан уонна Хатырык орто оскуолатын аатыттан итиитик истиҥник махтанан тураммыт биһиги истиҥ телеграмма ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Оҕо аймах сүрэҕин үөрүүнэн долгутан, билии-көрүү биэрэгин бэрдик таба ыйталаан, күндү алтан доҕорбут чуораанчыкпыт лыҥкына. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар уонна ыалдьыттар! Билии күнэ үүммүт ытык-мааны бэлиэтин Алтан чуорааны тыаһатары бастакы уруокка ыҥырар үрдүк чиэһи биэрэбит маҥнайгы кылаас үөрэнээччитигэр Поротова Замираҕа уонна 11 кылаас бастыҥ үөрэнээччитигэр Петя Яковлевка. Ыллаа чугдар чуораан, аһылынна киэҥ аан, оскуолабыт дорообо, учуталбыт дорообо. Билии Билиигит, көрүүгүт күннэтэ кэҥээтин, саргылаах саастаргыт сайдар сайыннын, уруйдаах тылбыт олохтоннун, аналлаах алгыспыт айхалланнын. Күндү үөрэнээччилэри, ветеран учууталлары, төрөппүттэри саҥа үөрэх дьылын маҥнайгы духовность дьиэ кэргэн уонна общество төрдө уруоктарыгар ыҥырабыт. Маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин маҥнайгы уруоккутугар ыҥырабыт.